Kadom kadok weapon samay pajirlo keram tang alam arjana long litum chetan ponlo Rahul Gandhi alangli BJP leban ke ECI Election Commission of India tum aphan akoi gipi alang ya koi pi gelason lo BJP leban ke Election Commission of India tum chelangsi vote kang huplo kado ka weapon Karnataka long kado ka weapon 1 lakh abad ana vote ke alang tum inhudet pasipu ponlo lapen det pen api alang itum protest lo August 11 arni alang itum protest lo alang itum ke protest ke athege lamad lo non kewang jelang election hud Election Commission atum la list lang paminang jipulo Kubani amen avidet tumhan ke amen padonang ji lapen ke dak nani ke chok chi do ans tame correction paminang ji busi alang itum protest ponlo Rahul Gandhi pen Japon si kado gawe pen bang pharu ke thom MP an hadak kache song long hadak protest along dolo alang litum parliament pen alang litum chejeng si Election Commission a building long anang paliji pansi bor ilo Delhi along sitame alang ituman khangnun check alang itum Election Commission a building long sitame lelang e bank vet lang sitame alang ituman khangnun check lo hadak barricade selam lo laban ke Election Commission atum pulo nalitum jong sini chingwai ji pulo tangte kadoka wepen bang thongkep le wang chodon pu hadak la sud ke kadoka wepen ke 300 plus amunit do bang so 300 pen bang thongkep veji a permission ke do hadak ka chingwai ji phan pulo Amar si kadok we MP atum stame hadak mar si alang litum ingni prong si alang litum protest bomb lo alang litum hang taram bomb lo program a slogan alang litum pulo one person one vote inura munit ke isivet avur si jokcho dangji pusi alang litum hang taram bomb lo adhe ga MP atum bangke bangso barricade ke khangche ga barricade along stame kar lu tum stame dolo nalitum a video footage si stame thekponong ji Akhilesh Yadav pu a MP alang li barricade karlu a video stame do Penan MP suman bangke alang itu pan nebing nang pon lo basarlo thablo alang itu pan pon lablo laben ke Rahul Gandhi Priyanka Gandhi laben pregjam hada kache song atuma pan alang itu man khang check lo alang itu padam long le lo api alang itu pan anstame Rahul Gandhi laben ke Priyanka Gandhi la kadu ka itu pan anstame hada police station long alang itu pan pon lablo लेकिन आप लोगों को डिटेन कर दिया गया था क्या किस तरीके से देखते हैं वो एक्चुअली बात नहीं कर सकते रियलिटी ये है क्योंकि सच्चाई देश के सामने है और ये जो लड़ाई है ये राजनीतिक नहीं है ये कॉन्स्टिट्यूशन की लड़ाई है कॉन्स्टिट्यूशन को बचाने की लड़ाई है वन मैन वन वोट की लड़ाई है इसीलिए हमें साफ प्योर वोटर लिस्ट चाहिए alang itu pan minute hong ke ba phi 30 minutes api alang itu pan puthot lo thu plot lo India block atum bangso asiding pon lo athe Bihar long non nakili ji election hud bangke fair voter list selam nang ji pulo fair voter list pulo putang te hadak duplicate lahai islam le den nang ji authentic ahok pet pen si hadak election stame conduct nang ji pulo alang itum ka protest bangke lalo alang itum ki demand bangke lalo stame itum kado ka visame thek monong lo Mani tum jong si protest lo plotang te alang itu bangke kam khe bangke tum kai ke same thek pon lo democracy ge tum kado ko bisame chini lo bon same hala so democracy a jakong mai kona tong do kok lo ne tum ka protest tame tum sungkrung son si do kok jo nali tum bangso putha kopi lo ke matha nali tum comment speak tha alang li tum bangso protest kereng pon me sen loma mate hingno dak lo nili jungjung ki matha ke democracy ki pa jok ji ban ke alang tum bangso a sai kereng pon ma ke hingno ne ma pu Ache alang itum peaceful protest alang itum deng pon bom lo hala suhut nali tum economic times om jong silang lo putang te thek bolong ji opposition MPs from the India bloc marched to the Election Commission of India regarding concerns about Bihar's electoral rules alang itum madela India bloc long kedoan MP in India bloc plotang te ada ke pregjam opposition party itum stame hadak dolo alang itum march mono Election Commission longan ache Bihar long electoral rules selam pa menang ji pulo the police stopped the march Police to Khangun Cheglov, several leaders including Rahul Gandhi and Priyanka Gandhi Vadra were briefly detained. Alang itu pan stame nebinang pon Cheglov Rahul Gandhi la Priyanka Gandhi Vadra pan stame. Nere bang soputhak bang lansi thanam chatpo ilitum isi India la Pakistan la USA puthak ilitum thek pen ilitum chathan thunang. India Pakistan alam jong silitum chethanji pulotang de Pakistan to mange ka case tam India phan ke nang chingkrin lok alang litum kopi pine alang litum ningji tam ningji pru non la Pakistan long army chief Asim Munir alang li USA si do hada USA pen sitame India phan same nang chingkrin eltum ka doko wit same chini lo Indus Water Treaty kedam tang same ni nang to phan than pon bom lo Indus Water Treaty kopi hormul lo pulotang te Bangso Indus Water Treaty suspended lo India to mamasi lang an sitame Pakistan at padam nong le lo Labin ke India dong ka chesik pon lagi pregjam a dams selam populo hapunat lang an si tame India nasi pali lapo pusi
khimang dolo sitame Pakistan to mangke labang so putha ka ning samse pik la so puse alang tum ningje lo jong si India tum dam jong si selam de lo plutang de hadang missile lo plum de jiplo la chota kalilang non alam ki klang mangke la son lo even Mukesh Ambani pan same alang tum ther se set Mukesh Ambani a son kiplang millionaire billionaires tum phansi non ke alang tum same target jiplo tum langnam sinang ladak economic times long lo we will show them what's next after Indus Dam Pak Army Chief Asim Munir now fixes target on RIL Jamnagar Refinery. Jamnagar Refinery long sitame tengkheng ji polam same dolo dalang thusinang Pakistan's Army Chief Field Marshal Asim Munir threatened to target India's economic infrastructure. Alang lito madela Pakistan to non ke target ji ke lake infrastructure. Da prek jam industry kethe industry long same alang lito tengkheng ji. Especially Reliance Jamnagar Refinery, especially Daxtame Tokmanlodi, Reliance Jamnagar Refinery long selang di tum tengkheng ji pulo in a future conflict. Jong si prang kebang ji arni pena alampen kacharbo dote pulo. He also warned of missile strikes on India dams if the Indus Waters Treaty is suspended. Alang liputot India to man ther to la Indus Waters Treaty jong si non answer suspend bom lang plutang te missile pen tengkheng pun ji pulo. Bangso Reliance Industry Limited Refinery la Jamnagar along matela Gujarat along ke dolake Mukesh Ambani's a company hanlo hadaksi target ji polamlo Daktok Pontulo the speech also included a chilling warning regarding the Indus Waters Treaty. Munir vowed that Pakistan would launch missile vote Pontulang vote polotang te semedeng deadlo promise deadlo alangli Pakistan atum India tengkheng weg jiplo jong si Indus Waters Treaty suspend bom lang tiplo ilitum chini lo India la Pakistan ko people si ron ke doma polotang te hadak pahelgam long aputhak alamen si India pen Pakistan se me ron do koklo same api ceasefire deng lo lahin lain same chedon lo same la Indus Waters Treaty bangke India tumage non pus tame bangso treaty ke suspend bom lang amat si kai same aning ki pung dover Pakistan atum bangke We will wait for India to build a dam and when it does so, फिर 10 missiles से फरिक कर देंगे. We will destroy it with 10 missiles. Alang li made la Asim Munir ko pilaw ningje ke chonghong sa inghong ding sinang. La tum India tum dams pa selam sinang. Jong si selam lo plutang te 10 missiles made ke pana missiles ben si tengkheng phun de jiplo. La siri tum kai ke seme arjupon lo Pakistan tum same kai ke ta chipakom ke alang tum kai ke same ingtang heng son sido la bage India phat bage kai ke same aning ar luke akimi ave dead ma pusimata especially la Asim Munir bang hala Pakistan long army chief bang alang litum unji ne un ene sidame kaning je bang ke ekdom ingtang kring alang litum unji chetin ko la bang esi ke mang hume me alam bang ke la lo alang li bang so alam kaning je la ke alang li US along kedam hud si alang li hara gi si Sencom a meeting ki dun hut si la bang solam ki ningje lo hala bang so a meeting along mat kali ka ningje hala tang etpen si alang itom a phi la dinner ki hut pusi pu alang itom kicho ki jun hut hala sur si alang li bang solam la US amuni tom athing no si bang solam ma ningje pon lo hala sur USA a military tum semi topic stame alang itom thangnat stame ningje dun de nili bang so video long ke pon si ningje dam chotpo chethan nam chotpo itum kewang jilang arni itum chethan thuna nalitum requested videos stame topic nili selam pon long lilang hal hai nili thek long lo nani tum comments answer me thek pon long lo stame nili hala kelang jipon same apornang kok diti amat si one fit ekthide lo stame nili one pupusi mathalo puthot chitong thunang dome thakmei